sa mäletad, kuidas see käis või? Aga ei mäleta. Hello vlog, tere vlog! Hi vlogmas! Igastajas, 1. detsember on kätte jõudnud ja mina, resident jõuluhulluna, sa loomulikult tahtsin vlogmassi kaasa teha, mis tähendab, ma teen ühe väikse videokesi iga jumala päev. Hetkel ma filmin telefoniga, selle parandame kohe varsti ära, aga kuna hommik on käes, siis on aeg ikka 1. detsembri puhul avada adventikalendrit. Need minu adventikalender on natuke teissugune, ei ole lihtsalt šokolaid, Mellu ja Karo olid nii nunnud ja tegid mulle tegevuste adventikalendri, et ma ei kassiks oma detsembrit siin korteris maha, siis iga jumala päev ma avan kalendri ja saan mingi tegevuse, mida ma tegema pean. Mul oli mega vahvatlus juba eile võtta kätte, kui ma need kätte sain ja lugeda, mis nad sinna kirjutasid, aga ma suutsin vastu panna. Ma olen nii uhke enda üle. Aga lähme vaatame, mis me siis täna tegema peame. Nii, mul ei ole õrnaimugi kumma kummama. Lili, kumma me võtame kõigepealt lahti. Vasak, parem, vasak, vasak, parem, kumma, käppa, käppa, vasak. Okei, võtame siis vasaku lahti. Jee! Siin sees on siis üksed väiksed kaardikased. Ma mõtlen, et ma ei taha kõige peal, mis võtta. Ma mõtaks, tahaks kuskil siit keskelt võtta. I wanna be a rebel. Nii, võtame selle. Ja saame kohe teada siis, mida me täna tegema peame. Aga ma proovin ammastega seda lahti teha. Ma ei ole harjunud ühe käega asju lahti tegema. Oi, kui nunnu! Nii! Tee kompliment 3 võhivõõrale tänaval. Poes või muud sellist. Sotsiaalmeedia ei loe. Kolme ei leia, see võib üks ka. Okei, see on mega hea tegevus. Ma pean ütlema küll, et ma tegelikult igapäevaselt üritan seda sama teha ja ma arvan, et nii mõnigi neiu arvab, et ma olen temast huvitatud, sellepärast, et ma olen läinud lihtsalt tema juurde olnud, oh, sul on nii ilusad silmad või nii äge naeratus. See on kindlasti asja, mida ma ei filmi, sest võõraid ma niimoodi kaamera ees awkward olukorda ei pane, aga kindlasti saab see tänase päeva jooksul tehtud. Aga nüüd on aeg lahendada see säbru probleem, mis meil siin telefoniga on, kuna valgust ei ole, nii et lähme toome parema kaamera! Paneme kohe proovile, kas ma julgen meil avalikes kohtades filmida. Tundub, et esimese katsega õnnestus, nii et me oleme jõudnud Rocca al Maresse. Ja meie kaamera ootab meid kuskil seal, ma juba olen Fotopointi logo. On aeg lülitada ümber selle väikse iluduse peale ZV1, ma ei tea, Sony vlogi kaamera, ma arvan, et kõik ütlevad niimoodi, ma ei tea, miks pandakse nii weird nimesid kaameratele. Aga lülitame sellel ümber, siis ma panin mälukaardi sisse, jalg on talle alla saadud, nii et vaatame, kõige praegu on väga ilusad valgusolud, siis tegelikult iPhone saab ka ilusasti hakkama. Nii et praegu ei tohiks väga suurt erinevust olla, aga kindlasti low light on see, kus ma ootan, et Sony oleks kõik võimalus. Nii et lülitume ümber 3, 2, 1 ja holy shit, see kaamera on kerge. Okei, ma ei tea veel mitte midagi tema helikvaliteedi või pildikvaliteedi kohta. Ma olen küll paar vlogi näinud, aga ise ei ole kunagi testinud. Aga esimene asja, mis ma võin öelda, on tõepoolest, et mega kerge on. Isegi selle jalaga on mega kerge kaamera ja ta on nii pisi. Ma olen ise harjunud oma suure Sonyga. Mul on siis A7-3, mis on... Oh, kui hea kaamera. I love it. Ma lihtsalt jumalan seda, et põhimõtteliselt teeb minu eest kõik pildid ära. Et ma filmimiseks ei ole teda väga palju kasutanud, sest ta pigem on mul pildistamise kaamera. Aga eks ma siis homme või noh täna öösel, kui ma seda vlogi monteerin, saan ka teada, kuidas see väike sunnikene hakkama saab. Aga praegu lähme siis teeme natukene tööd. Tegi siuke tunne, nagu oleks mingi unest ärganud, sest arvutid aga töötamine on lihtsalt mingi oma kookonisse tõmbumine. Aga arved on tehtud, postitused on tehtud ja ma pean ütlema, et tegelikult on... Mega äge olla ise enda boss, eriti nüüd, kui meil on sõike nunnu pesakene enda oma. Ma mõtlesin, et ma võibolla isegi teeks mõnes vlogmassi episoodis räägiks natukene lähemalt ettevõtlusest, mis endast kujutab. Nii et kui teil on küsimusi, võite neid vabalt kommentaaridesse panna. Aga nüüd on aeg minna ripsmetesse, sest ma olen hästi laisk inimene, ma ei vitsi ennast meikida ja siis mu täditütar paneb mulle alati ilusad ripsmed, et mul oleks inimese nägu peas. Sest ma tõen ausalt, et tegelikult mulle... Täiega meeldib, et ma ei pea igapäev endale sükkest krohvi kihti panema, sest kui ma noorem olin, või noh, mis noorem, 4-5 aastat tagasi, ma ei saanud kodust välja minna ilma
räige meigi kihita, sest see oli lihtsalt liiga uudne. Mu nägu oli nii kohutav. Kui keegi on nõrganärviline, siis ei soovita järgmist paari sekundit vaadata, aga ma panen siia paar pilti oma näost. Ja see kõik on pärast seda, kui ma olin juba paar korda teinud rukutaaneravi, kui ma olin käinud mingi miljoni kosmeetiku juures, on mu endale tundus, et miljoni kosmeetiku juures ja siis jõulud ajal, ma arvan, et mingi 4-5 aastat tagasi tuli täiesti suvaline turuk minu juurde, et sa oled Kairi, ma saan sinu näo korda teha. Muidugi ma selle hetkel üldse ei uskunud teda, aga mingi 2-3 kuud hiljem. Ainus asi, mis mul on, ongi mingid aknarmikesed, mis on alles jäänud, aga nii tore on mitte olla kogu aeg põletikus. Aga okei, me jäin vatrama, paneme mulle riusmed. Okei, nii, järgmise tundi aega ma magan siin sujuvalt, sest siin on alati nii mugav. Ja mul on silmad uuesti peas. Aitäh, Sandra! Ja kuna 1. detsember on, siis me lähme ikkagi hangime mulle jõuluehteid ka. Ma olen hoidnud ennast tagasi ja mu kodu on semi kaunistatud. Aga mitte nii nagu jõuludeks kohane, nii et... Let's do it! No nii, see oli korralik võitlus nüüd, sest minimalist minus ütles, et Kairi, sul ei ole neid asju vaja, no tegelikult ka ei ole lihtsalt vaja. Ja siis jõuluhull oli, pärg, tuled, kuulike. Nii et oma jagu staffi sai võetud, kahjuks ma oma kuuse lehted ei leidnud, kuna ma tahaks nagu basic valgeid, lihtsalt nagu mitte säravaid, sädelevaid. Nii et kui ei teate, kust ma võiksin leida, siis hit me up, mu kuus vajaks ehteid. Aga praegu siis pakkime asjad kokku ja lähme viime koju ära. Ma ei ole päris kindel, mis juhtus, Lili, kas sa tead, mis juhtus või? Ma võibolla sattusin töölainele, mis tähendab seda, et aeg on lennanud ja ma ei ole veel jõudnud oma elutoa kaunistamiseni. Nii et võtame selle ette enne jooksma minekut. Praegu näeb siis elutuba välja suka. Nii, tasub kaugele minema teile näidata. Tadaa! Täiesti tühi, sest ma just tegin korteri ümber, mis tähendab ma ei ole dekoreerimiseni jõudnud, mis ongi hea, sest nüüd me saame siis seda teha. Vaatame, what we are able to do with this place to make it a bit more Christmassy. Meil on jäänud 45 minutit seda päeva. See läks nii kiiresti kui teie käest ära, aga meil on veel kolm asja täna vaja teha. Üks, meil on vaja minna joosta, sest ma jooksen iga päev vähemalt 15 minutit. Mul oli nädalane paus, enne seda mul oli 60 päevane striik. 60 päeva jutti. Nüüd ma olen uuesti 7 päeva jooksnud järjest, nii et läheme teeme selle ära. Ja kui me juba seda teeme, siis me läheme mängima ka kontoris päkapikku, ehk siis paneme homseks sussi siis Lonnile ja Märdile kingituse. Ja siis, kuna mul meeldib joosta nii, et ma teen mingid kasulikud asjad ära, siis me läheme käima ka pakiautomaalist läbi ja võtame sealt ühe paki. Siis tuleme koju ja siis kolmas asi, mis me vaja teha, on see asi kokku lõigata. Esimene peatus, lähme siis kõige otpakile järele. Ma olen tagasi iPhone veel, sest vaju ei suutnud veel hommata, et mul on hea kaamera. Mis kartast saa vaju on sama kompaktne, mida võiks kaasa võtta, nii et it is what it is. Hello, baby! Mission number one is complete. See on see asi, mis lahendab mu probleemi. Elutoa valge seina probleemi. Täitsa tekis küll uus ikka Tallinna öösiti on, aga kui te ei ole käinud öösel Tallinna linnas jooksma, siis teiega soovitan. Aga nüüd, misioon nr. 2, ehk siis päkapikuks olemine, nii et läbi jookseme kontorisse. Tiri tulemast meie nupsikusse pesse. Seal on podcasti studio ja seal on kusk, mille ma panin juba oktoobris ülesse. Ehk siis ma ei suutnud vastu panna ja siin on minu arvates kõige ilusama tehted maamuna peal nagu juhkunupsid. Ma mingi päev
ma arvan, et ma mingi päev teen väikse kontorituurikese ka, näitan teile before and after pilti, sellepärast, et me ehitasime siin ikka päris palju. Aga praegu me tulime selleks siia, et päkapikku mängida, nii et... Nii, päkapikku mängimise aeg. Ma tean, et Lonni ja Märt kumbki järka hommikul üles ja ei ole esimese asjana nagu ooo, vaatas Kairi vlogi. Nii, et ma julgen teile näidata, mis ma neile sussi sisse panen. Lonnil on siis sõike põhjapudraga sussikene ja Märdil on sõike jõuluvanaga. Kuna Lonnit täna ei olnud, siis ma saan teile näidata, mis nad täna said. Ja Lonni sai siis Be Smart, sõike supertoidupulbri ja Märt sai samasuguse siis Be Fiti oma. Ja homme... Saab Lonni prillipuhastus lapikesed ja Märt saab oma lemmiku Noko. Nii et päkapikku ülesanne tänaseks täidetud ja saame kodupoole joosta ja hakata vlogi lõpetama. Bye bye office! You made the right choice today. Way to get out there! Hello baby! Jau! Ma tean, et praegu kõik mingi koera eksperile. Mis mõttes sa lased ka niimoodi hüppata? And we are done! Neli kiltse nagu naksti ja vlogmas esimene episood done! We are done! Või noh, okei, meil on vähemalt see monteerida ja siis we are done. Aga jah, vlogmas esimene päev on ära tehtud. Ma pean ütlema, et see oli raske, sest ma ei ole harjunud enam filmima ja ma ei ole päris kindel, mida ma filmin ja miks ma filmin, aga it will get better, I promise, nii et stick around. Ja tõmbame otsad kokku. Ma ise armastan alati omale journalisse päeva lõpus panna kirja ühe asja, mis ma sellest päevast õppisin. Ma küll alustasin hästi entukalt, et ma panin 5 asja, mida ma sellel päeval õppisin. Ei tulnud välja, nii et ma jäin selle juurde, et ma panen ühe asja kirja, mis ma sellel päeval õppisin või mis mulle korda läks või kõlam jäi. Ja ma mõtlesin, et ma jagan oma vlogide lõpus ka seda. See jäi mul nüüd kõlama siis Tim Ferrissi podcastist, mis oli Seth Godiniga. Kudaniga, mis kuda nii väldada. Ja see oli Elizabeth Kingi tsitaat, mis oli siis Process saves us from the poverty of our intentions. Ja mina siis tõlgendasin või sain sellest aru põhimõtteliselt niimoodi, et kui sa oled endale pannud paika mingi asja, mida sa teed, näiteks nagu mina, et ma olen paika pannud, et ma jooksen iga päev, siis see, mis tuju või tunne mul hommikul või õhtul on, kui ma jooksma peaksin minema, ei ole küsimus selles mõttes, et ei ole küsimus, kas ma lähen jooksma. Ma olen paika pannud, et ma lähen jooksma, eks siis protsess on ära fikseeritud, ma käin igapäev jooksmas. Ainus asi, mis on otsustamisel, on see, et kui pikalt ma jooksen, kui kiiresti ma jooksen. Ja see lihtsalt on nii kasulik minu arvates nagu elus. Et ei lase lihtsalt ujudel ja ajadel ennast mõjutada emotsioonil, sest tegelikult alati rasket asjadega on nii, et tahaksin neid edasi lükata. Aga lõpetan tänaseks vlog ära, sest mul on vaja see veel kokku lõigata, nii et ma loodan, et teile meeldis. Kui meeldis ja olete siin olemas üldse, siis hello ja good night! Andke peidliga märku ja 23 päeva veel minna!